trip ta from Barangay Dansolihon to Barangay Lumbia. So welcome sa akong YouTube channel, Mapok TV.
pa ninyo. Barangay Bayanga, Cagayan de Oro City. Sunset. Careful ta mag-drive dire guys. Okay. Labi nag-ulan, digyas na dire.
Alright, tanaw guys. Tsaka-tsada. Wow. Nyapit akadjot dire. Kay mag video. Dito mao tong kuan bridge padulong sa Baongon Bukidnon. Pagi-check lang akong old video dia. Oh, sada ka. Ah. Okay, so tsaka. Maklaro pa ba ko? Alright, let's proceed guys. May hapon na. Nag-shoot lang tayo dito kadjot. Dire padulong na sa Paungon.